Hello kagaro, masantos tan maabig agud sigay namin natan wadyagon sa may ilog na si Choryaw tanin mangkibwal iray aray sira-sira syempre ara may maslaka wadyan sira may pantat, tamos, tan tilapia tan syempre ara may sirat tabang laban sa nabila dya kasi sayay ilog na si Choryaw. So nangdangan tayo ilog tayo tapi ano kyan makanang tayo sira bali-bali ni video aya so ilog katuyay ala ay tamos tan pantat. Bali-bali dyan, no? Walang talaga amay yan. Amay sikop, wantura, banwit, saragtumat. Antayo kakaaro, sa ibilay dyan, si Choryaw talagang probinsya, katong bali-bali mampapasyar dyan. Ni? Kung baliw ka dilog, kailangan walay taytayan mo. Kasi siyempre, minsan kasi sa ilog, aralam sa danong to, katong no, agkamarunong o lang, oy. Walay taytay, di makabaliw ka dyan taytay. So, unya labas, so, panabilay niya talagang probinsya, fresh air, tan amyamay ni Ray, kakiwan, tan mamawang ni, so, napantanuman, wala rin kapag yan. Nung gabayo man tanam na pising, pero say, gagawin na dyan, no, kasumpal na, ni, sara may, banda January, February, March, si kato may panagtanong da jay pakwan. So araya so kamanggaan natan si Choryaw ni nga. Unya so bali-balin panayaman ta talaga nang bubutul. So siro-sirom tan fresh air so nalalanghap mo. So natan wajara so totoo ay manalara may mangga wala ni bunga to ay mangga kapantan may kapagyan da. So duman-duma. No wala ra may dadalusan mo, walay makinarayam, talagang may mandalos. Ama na pasan, ama may bypass road. So, Singsinger may bypass road na, Sayan Alog, si Choryaw. Gaylatan, July la, wala ni bungay manggayo. Aya, sumanggaya, piko, si Katoya, so kakalaban. Asaray kakaaro. Hagaylay ina nga ito manaya. Talaga nagkakilag ato Wala ni king ko niya may ampata-pata nga pasin. Oh, dyan ampata-pata nga pasin. Dyan kabilukaan. Si Choryaw. Si Katoy. Ano sanda. Siyempre, dakal ni bunga. Hagaylay. No, agmulaan niya. Napirdilaw. So, si Swak ang gawa ko no. Si Katoy manager da. Katon say mangga manaya. Gano'ng kapigan mambubunga ta. Dyan Uryaw maasin. Sukulan to. So, barangay. Masalita ka, boss. Barangay Mangin. Jad, ungkilang mangin ko nyo. May paarap lang kunod mangin. Ang pigaray kilo isang saki kayong tuya. Boss, ilang ko yung mani 500 laba. 500 labat, mamura lang kakaaro. No, kabayo man sali, na may kapamburbur yung mangga. O dino, ipaluto. Makamura kayo, 500 laba ko no, saki kayong ta. Kalabla. Kalabla, mamura laba ya. Press Delivery. Press from Kalab. Press delivery ko na. Ato man, mangga na, kontak yoy. Edwin Manungdo. Si Edwin Manungdo. Sige, masalita, boss. Kontak laba si Ken, Mangaray Edwin Manungdo. Diyan barangay Mangin. Anta tayo suro banda. Tada. So, Anthony, hanapin nyo kagaro, manggalabat, nang gano'n itong panahon, wala, sumangga to. Nan Edwin Manungdo. Tan, sugabay ko. Walay bitad si kayo, pambaharap kidya. Ano walay? DBE, yan na bayaran. Agilatan, hanapin nyo manayay ka na, panlibangan nyo, Oo na. Hindi ka ba yung biya? May wala na to. Okay, may single mom, kantura. Si Katuya, so hanapin mo dyan. Hamyamay, so hanapin dyan manaya. Ang gano'n salat ang dala ko na isang saki kayo nga mangga. Wala buntok tong sakay. Wala ni buntok to. Basta alawan gilabot, tan aliwan kina may aliwan dumurulot. Okay, nagilabot yung gabay. Gabay na gilabot. Wala. Karon to siya di. Andi swerte, tadwara rin pa ka nang totsika. Puta, duwari sigil tumala. Yes, Kaya sumangga. Fresh, yamangga. Fresh from Puno. Kapangkalab ng Mr. Edwin Manungdo. Para kay manggad kinatan. 500 labang kuno, sansagi kaing to. Katunan to ni hanapan nyo. Agaylay, dakarakal, subungan to. Ni man ni reclaimer, wala na tagay. Siyempre, climber, di wala tagay wa. Katun niya, kinsan na may
Ang ano, wala dalulong gawi. Titirin to, kunyo. Ni tanay ni agaylay abig ni gaano alunglong gawit titiran to aga natatakot na siyempre. Kapagkat wala ni Roberto. Boss, anti ka na mo masalita ka. Shout out ka mo. Shout out si Andoy Kuno, taga Kabilukaan, ni man at tagay na mangga na niya gagawin to, ni? Dunsol. Basta may pupulag boss ikargam labat at alawan. Mabunga ya talaga, no? Pati na naalamay, ni mahirap pag-uyo ron, tagay karakol to, sa kimo nila mo. Yung lugar dyan ingon. Ya, kaumlaya ka mo. Idandak mo manaya pabibit ko, yayasin ko. Okay na numawang sudalin mo dyan, talagang nabilay ka. Okay, kakaarong pawil tila. Paano to yan? Kapulay kimibwala sira. Siguro, nasol nira ka ito nag-aron lulitaw. So, kasira ang agsayang ilog. Nagigigigay. Kasi nga, bulbulat ka talaga nalupak. So, ayan tay-tay, atatay-tayan mo. Pero siya, lumuwak ni siguro. Katunon niya, medyo sarag ko ni. Wow. Jadsito Oriao. Kana ni sumangga, ayan alada. Wala ni bunga tunay mangga. Duarang kay naya.